Soy de Celaya y como en Celaya no hay ni madres, hoy nos venimos hasta casa de la chingada a las cascadas de Tamasopo, papá. Ve nada más. Máxima riqueza. Y arráncate, mi Jason. Arriesgando el físico por ustedes. Cabrón, está cabrón. No hay cosa más castrante que te toquen niños gordos saltando en un puente colgante. Les recomiendo traérselas de Hércules porque está muy resbaloso el pedo y se pueden dar en la madre. Un lugar diseñado para clavadistas frustrados. Puedes hacer cualquier clase de machingüepa. El agua está extremadamente deliciosa. Hay diferentes tonos de azul. Está muy clarito, muy limpio y hace un calor perro. La entrada son solo 150 varitos. Si traes tu tarjeta del Sin Semen, pagas como 100 varos. Y no podía faltar ahí el pájaro que quema el maíz. Antes de que se acabe el agua en el mundo y se vaya todo a la tiznada, vénganse a disfrutar de Tamasopo en la Huasteca Potosina, señores.